ADHD er verulega ofgreint hér á landi samkvæmt nýrri rannsókn. Íslendingar nota rúmlega 13 sinnum meira af ADHD-lyfjum en norðmenn og þriðjungur 18 ára drengja hefur notað slík lyf. Fjölskylda fjölfatlaðs manns á sambýli furðar sig á fálæti borgarinnar eftir að maðurinn slasaðist í umsjón starfsmanns. Fjölskyldan hefur sjálf þurft að annast manninn. Borgin hafnar greiðslu miskabóta. Byrja þar strax að rækta upp skógar sem brunnu í Grikklandi, annars verða aðeins berir klettar eftir. Nýliðið sumar var það heitasta sem mælst yfir í Evrópu. Ríkissaksóknari segir að dómsmálaráðherra hafi tekið órökrétta ákvörðun í máli Helga Magnúsar Gunnarssonar vararíkissaksóknara. Hún tekur þar undir sjónarmið fyrrverandi forseta Mannréttindadómstóls Evrópu. Rithöfundurinn Salman Rushdie segir hafa verið þess virði að hætta lífi sínu fyrir tjáningarfrelsið. Rushdie er á Íslandi til að taka við bókmenntaverðlaunum Halldórs Laxness. Hann segir stríðið á Gaza brýnasta úrlausnarefni samtímans. Komiði sæl. Þriðjungur 18 ára drengja hér á landi hefur notað ADHD-lyf og alltaf 500% aukning hefur orðið ADHD-lyfjanotkun fullorðinna frá árinu 2010. Geðlæknir segir að sjúkdómurinn sé verulega ofgreindur hér á landi. Tæplega 15% barna og unglinga á aldrinum 7 til 17 ára notuðu ADHD-lyf á síðasta ári, 17,7% drengja og 11,6% stúlkna. Notkun unglinga á aldrinum 12 til 17 ára var meiri eða 17,6%, 20,1% drengja og 14,6% stúlkna. Nefnir maður skoðar 18 ára drengi þá hafa 29% þeirra einhvern tímann nota ADHD-lyf sem alveg gríðalega hátt. Oddur einn fjögurra lækna sem unnið að rannsókn á háu algengi ADHD-lyfja meðferðar hér á landi og var birt í læknablaðinu í dag. Það eru sérstaklega mikil aukning hjá fullorðnu fólki á aldrinum 18 til 44 ára. Það sjá frá árum 2010 er yfir 500% aukning hjá konum og yfir 300% aukning hjá köllum. Þannig að það er orðið alveg gríðaleg aukning í greiningum hjá fullorðnu fólki. Þá kemur fram í rannsókninni að notkun Íslendinga á aldrinum 10 til 44 ára á ADHD-lyfjum sé rúmlega 3 sinnum meiri en hjá Svíum og rúmlega 13 sinnum meiri en hjá Norðmönnum í sama aldurshópi. Ég ræddi mitt við formann sænsku geðlæknasamtakana í sumar og þau hafa miklar áhyggjur á ADHD-lyfjum og notkun þó þau sé að nota 3 sinnum minna við. Niðurstaða rannsóknarinnar er skýr. ADHD er verulega ofgreint hér á landi. Oddur segir enga eina skýringu til staðar en bendir á að umræða ADHD sé jákvæð og sömuleiði sé þröskuldur til greiningar hér á landi nokkuð lágur. Hann bendir á að lyfin geti haft aukaverkanir í för með sér. Hann fann að sjá fleiri tilfelli af mani og geðrofi eftir notkun ADHD-lyfja. Sérstaklega þá þegar þeir notaðir svona hærri skammtar. Svo líka hætta á hjarta og æðasjúkdómum. Þá nefnir hann að kostnaður við ADHD-lyf og greiningar sé mjög mikill. Þannig að greining og meðferð er 3,4 milljarðar eða eitthvað svona nálægt því. Svona til samanburðar, það kostaði allur rekstur skeðsviss, fullanur skeðsviss inn á Landspítalanum, 7,2 milljarða. Elvar Danielsson, yfirlæknir geðheilbrigðisteymis ADHD. Já, það kemur fram í rannsóknin að 90% þessara greininga séu gerðar hjá einkaaðilum. Getið þið útskýrt með einhverjum hætti hvað veldur þessum, já, þessari miklu aukningu? Það er vafalítið fleiri en ein ástæða, en ein veigamikil ástæða er svo að ADHD-greiningar eru flóknar og það þarf að skoða ítarlega áður en að svo greining er sett og það eru margir aðilar að greina, greiningaraðilar og einkareknum stofum út í bæ. Og þar sjáum við að vinnubröðin eru misjöfn. Við í ADHD-teiminu höfum farið yfir nokkur hundru greinagerðir og þar sjáum við að allt of oft er klíniskum leiðbeiningum landlæknis ekki fylgt og það eigur líkurnar verulega á að ofgreint sé ADHD. Þannig að það eru ekki sem vinnubröð allstaðar? Nei. Nei. En hverjir eru kröfur landlæknis, embættis landlæknis til greiningana? Embætti landlæknir gefur út klíniska leiðbeiningar við greiningu og meðferð ADHD og þar er gerð skýr krafa að greinandinn sé með
hæfni sé með reynslu til þess að greina ADHD ásamt því að greiningarnar séu unnar þverfaglega og það hefur hins vegar verið lítið eftirfylgd eða eftirlit á þá sem hafa verið að gera þessa greiningar hvort eru uppfylli kröfurnar og kröfurnar eru hefur það verið lítið eftirlitið sennilega er ærið að gera hjá embætti landlæknis en það er líka kannski vegna þess að þessar hæfniskröfur krafanur reynslu eru hafa ekki verið nægjanlega vel skilgreindar og heldur ekki hvað felst í þverfaglegri vinnu. En hvað til ráða? Það að mínu viti þá er það sem að hefði mest að segja til að koma til að vinna gegn því að hér sé verið að halda áfram að ofgreina og ofmeðhandla ADHD er að greiningarnar fari fram þar sem að mesta reynslan þekkingin til staðar og þar sem unnið þverfaglega og það í geðheilsuteymi heilsugæslunnar ADHD fullorðinna. Elvar Danielsson, takk kærlega fyrir að koma og útskýrða fyrir okkur. Og við snúum okkur þá að öðru. Móðir og bróðir fjölfatlaðs mann sem býr á sambýli á Reykjavíkurborgar telja öryggi hans ekki tryggt. Fálætið sem þau mæti hjá velferðaryfirvöldum eftir tvö slys sé með ólíkindum. Borgin hefur hafnað greiðslu miskabóta. Maðurinn sem getur ekki tjáð sig og hefur þroska á við unga barn hefur í tvígang slasast í umsjá starfsmanna sambýlisins við Hólmasund. Hann axlar brotnaði þegar hann féll úr hjólastól þegar honum var ekið niður tröppur. Stuttu áður var hann eftirlitslaus eftir bað og skall aftur fyrir sig og höfuðið. Málin eru hjá lögreglu. Gunnar Gunnarsson telur Sigurð bróður sinn ekki öruggan á sambýlinu. Þar hafi ríkt stjórnleysi, lengi engin forstöðumaður og undrimönnun. Engin ræði við fjölskylduna eftir slysin. Svo er það augljóst í mínum huga að hérna, Reykjavíkurborg ræður ekki við þetta verkefni. Og fálætið sem að Sigurði er sýnt og fjölskyldunni í þess að kjölfarið á þessum atvikum er náttúrulega með ólíkindum. Fjölskyldan hefur sjálf annast Sigurð á sambýlinu þar sem hann hefur fengið flog eftir slysin og liðið mjög illa. Við vorum hérna í rúmar tvær vikur allan sólarhringinn. Skiptum okkur bara niður af því að það heyrðist ekkert í velferðarsviði og hérna ég fór með hann í tvígang að næturlagi upp á bráðamóttöku þar sem að hérna hann er sem sagt sýnir svona flogaenginni, ný flogaenginni í kjölfarið þessari byltu. Móðir hans segir að hún fái engin svör þar sem lögreglan rannsaki málið. Á tíma var ég að spá hvort að hann hefði fengið kannski svæsið höfuðhögg. Og í kjölferðu á því þá spurði ég þetta en þá var mér sagt að það var ekki hægt að veita mér þær upplýsingar. Það var semst ekki hægt að veita móðurinni þær upplýsingar hvað gerðist. Fjárskortur iðulega svarið við kvörtunum fjölskyldunar sem segir ekkert eftirlit með starfsemi sambýlisins. Fálætið í garð fjölskyldunar eftir þetta, það snýst ekkert peninga. Reykjavíkurborg hefur í bréfi í dag hafnað kröfu fyrir hönd Sigurðar miskabætur og þar segir að sönnunarbyrðin sé hans. Fjármálaráðherra segir verðbólguna eiga eftir að fara mjög hratt niður. Stjórnvöld séu á þeirri vegferð og hann sé sannfærður að það takist. Formaður Samfylkingarinnar segir ríkisstjórnina hafa misst af síðasta tækifærinu til að ná markmiðum sínum. Sigurður Ingi Jóhannsson mælti fyrir fyrstu fjárlögum sínum á Alþingi í morgun. Afstaða stjórnar og stjórnarandstöðu til frumvarpsins gæti ekki verið ólíkari. Á meðan fjármálaráðherra segir ríkisstjórnina hafa skýra og raunhafa sín á meginmarkmiðin að lækka vexti og verðbólgu, þá segja þingmenn stjórnarandstöðu ríkisstjórnina vaða í villu og hafa mistekist við að ná þessum markmiðum. Þau fjárlög sem við ræðum hér í dag, forseti, eru síðustu fjárlög þessarar ríkisstjórnar. Þetta var síðasta tækifæri þeirra til að takast á við verðbólguna. Og þau ætla ekki að nýta það. Hún segir hinn almenna Íslending spyrja sig hvaða ríkisstjórnin hafi verið að gera öll þessi ár því þetta sé ekki allt að koma líkt á ríkisstjórnin kalli fjárlagafrumvarpið. Ráðherra hæstvirtur segir þetta er allt saman að koma. Ég spyr, liggja fyrir væntingar hans áhrif á þessum fjárlögum töluleg. Fjármálaráðherra er hins vegar sannfærður að markmiðum lægri verðbólgu eigi eftir að nást. Þá fer verðbólgan áfram lækkandi á næsta ári í þeim Sama taktu, hún rauk upp frá árunni 20, hún náði toppi í janúar eða febrúar 23 og er síðan á sömu hröðu leið niður. Þetta er svona eins og vestfiskt eða austfiskt fjall, mjög bratt upp, öðrum einu mjög bratt niður hinum einu. Og við erum á þeirri leið og þess vegna heitir fjárlagafrumvarpið, þetta er alltaf koma.
Umræða fjárlagafrumvarpi stendur enn á Alþingi og áfram í kvöld og verður framhaldið á morgun áður að það fer til umfjöllunar í fjárlaganefnd. Sigríður Friðjónsdóttir, ríkissaksóknari, telur niðurstöðu dómsmálaráðherra að veita vararíkissaksóknara ekki tímabundna lausn frá störfum órökrétta. Í svari við fyrirspurn fréttastofu segist Sigríður geti tekið undir röksemdir og ályktanir sem birtust í dag í grein eftir Robert Spano, fyrrverandi forseta Mannréttindadómstóls Evrópu. Robert sagði meðal annars að niðurstaða ráðherra væri áfall fyrir ákæruvaldið í landinu. Sigríður segir einnig í svari sínu að hefði ráðherra veitt vararíkissaksóknara tímabundna lausn hefði mál hans verið rannsakað af nefnd sérfræðinga svo ákveða mætti hvort hann yrði leystur frá störfum varanlega. Það vandaða ferli hafi aldrei farið af stað vegna ákvörðunar ráðherra. Gróðureldar hafa verið helmingi fleiri í Grikklandi í sumar heldur en í fyrra sumar. Sumarið í ár var það heitasta frá upphafi. Umhverfisfræðingur segir að byrja verði strax að rækta upp þá skóga sem brunnu í nágrenni Aþenu, annars séu þeir að eilífu tapaðir. Gróðureldar kvikna reglulega í Grikklandi á sumrin, en aldrei eins miklir og nú. Eldarnir eru 50% meiri en síðasta sumar og þeir breiðast hraðar út vegna mikilla þurrka. Vestu eldar sumarsins voru við Aþenu fyrir mánuði og þeir höfðu miklar afleiðingar. I have saved my house, but I am very sorry because my neighbors, they don't have any house. Because I mean 25-30 person, you see here what has happened. All of those houses, they are destroyed. Í þessum eldum brunnu yfir 100 ferkilómetrar af skóglendi og brunnu trén þarf að fjarlægja. Gróðurleysið hefur þegar haft áhrif á loftgæði þar sem skógarnir framleiddu súrefni og tóku upp koldíoxíð. Strax þarf að bregðast við og koma skóginum upp aftur því að næringarefnin eru að hverfa úr jarðveginum. So if you do not create new quick roots to hold the soil, then with every rain you lose it. And then it's forever lost. It's gonna be a rocky place like in the Greek islands. Grikkland er ekki eina landið í Evrópu sem hefur slegið hitamet. Loftslagsstofnun Evrópu segir sumarið það heitasta frá upphafi í álfunni. Tölur frá nýju Evrópuþjóðum mæla ýmist heitasta sumarið eða heitasta ágústmánuð frá upphafi í því landi. Hitinn er mest yfir meðalagi í suður og austur Evrópu, en töluverð hlýnun hefur einnig mælst norðan við heimskautsbaug, til dæmis í Lapplandi og Svalbarða. Sumstaðar hefur hitinn þó mælst undir meðalagi, til dæmis á Írlandi, Norður Bretlandi, Suðurhluta Noregs og á Íslandi. Hitinn hefur afleiðingar víðar en í Evrópu, nú hafa þúsundur þurft að flýja heimili sín vegna gróðurelda í Kaliforníu í Bandaríkjunum. Eldarnir kviknuðu á mánudaginn í hæðunum nærri Los Angeles og loga orðið stjórnlaust á þremur stöðum í sýslunum Orange og San Bernardino. Tveir íbúar hafa slasast auk 10 slökkviliðsmanna. Þúsundir hafa þurft að yfirgefa heimili sín. Everything that's important in my car and we're heading down the hill and we just hope we're going to be unpacking and having a beer to that. This is I think the third fire we've had in this area but never this big and this close. Tugir húsa hafa þegar eyðilagst og þúsundir eru enn í hættu. Í gær sagði lögreglan að tekist hefði meðal annars vegna breytinga á veðri að draga úr vexti eldanna. And our firefighters are working around the clock to not only uphold that trend, but hopefully begin containment in the next few days. Gróðureldar eru nokkuð algengir í Kaliforníu yfir sumartíman. Þessi kviknaði hins vegar eftir hitabylgju sem staðið hafði í viku. Hún er nú í rénun og því er vonast til að eitthvert lát verði á eldunum. Fyrir hluti aðalmeðferðar í kynferðisbrota máli á hendur knattspyrnumanninum Alberti Guðmundssyni fór fram í Héraðsdómi Reykjavíkur í morgun. Hann er ákærður fyrir að hafa brotið á konu á 30-saldri á síðasta ári. Bótakrafa í málinu hljóður upp á 3 miljónir króna. Albert gaf fyrstur skýrslu fyrir dómi en yfirgaf dómsalinn að því loknu. Aðalmeðferð heldur áfram á morgun. Alberto Fujimori, fyrrverandi forseti Perú, er látinn 86 ára að aldri. Fujimori var forseti Perú frá 1990 til 2000, bætti efnahaginn en stjórnaði með harðri hendi. Honum var steypt að stóli vegna ásakanum spillingu og flúði land. Hann var svo framseldur aftur til Perú og dæmdur í 25 ára fangelsi fyrir að bera ábyrgð á drápi dauðasveita hersins á 25 manns á valdatíð sinni. Hann var náðaður í desember og stemdi að forseta framboði á ný eftir 2 ár.
Fjöldi fólks safnaðist saman fyrir utan heimili Fujimori í gær til að minnast hans. Rithöfundurinn Salman Rushdie hlýtur alþjóðleg bókmenntaverðlaun Halldórs Laxness í ár og veitir verðlaununum viðtöku í á morgun. Í Kastljósi kvöldsins ræðir Guðrún Sóley Gestsdóttir við Rushdie meðan annars um lífshættulegar árásir sem kostu þann sjón á öðru auga og hluta hreyfigetu. The experience you've been through, the attacks you've suffered, has it called upon a reconstruction of your values or did it change you? Not really, I think it made me more myself, you know. I think one of the things about finding yourself in such situations as have happened to me is that you have to ask yourself whether it's worth it, risk your life for, you know, and is that worth it? And my answer was yes, it is. In a strange way, this increase, this communication age has increased our isolation from each other, you know, and increased our loneliness. Which is a big cause of unhappiness, mm-hmm. I guess, around the world. So connecting to each other is something we should strive to do. Well, you know, that's why else does one write books, you know? And you write books in order to make a human connection. And I've noticed, for example, that when readers meet writers, they very often refer to them by their first name, you know, as if they are friends, you know? And I think there is something, some truth in that. That what happens in the act of reading a book is that you feel that you've become close to the author. Much needed intimacy. Yeah, exactly. I mean, I feel like I'm good friends with, you know, Kafka. Franz. Yeah, exactly. Franzi. Leikritið Taktu flugið, baby, verður frumsýnt í kassanum í Þjóðleikhúsinu í kvöld. Verkið er eftir Kolbrúnu Dögg Kristjánsdóttur og fjallar hennar sögu, reynslu, drauma og þrár. Og þar í kassanum er Sunna Karen Sigurþórsdóttir, fréttamaður. Akkurat og hér er alltaf smella, það er búið að kveikja ljósin, sápukúlur svífa hér allt og leikkonan og höfundurinn, hún er klár. Hvernig leggst kvöldið í þig? Bara mjög vel. Segðu mér aðeins frá þessu verki. Já, þetta verk fjallar stelpu sem heitir Kolbrún og hún ákveður að taka þátt í skólahlaupi og hún fær lánaða að strigaskó hjá vinkonu sinni að hún heldur að hún getur hlaupið hraðar í þeim og við fáum að fylgjast með hennar svona lífshlaupi í gegnum þetta hlaup. En hver er sagan á bak við sápukúlunar? Sápukúlunar eru svona minningar þessara stelpu. Vertu spennt fyrir kvöldinu? Já, ég mjög spennt. Mér líður svolítið eins og ég sé að fara í skurðaðgerð og muni afhenda hjarta mitt áhorfendum. Væri einhver möguleiki að fá smá smjörþef á því sem koma skal? Heldur betur. Baldvin, það kom fram í fréttímanum að þið ætlaði að tala við Rushdie. Hvað annað ætlaði þið að gera í Kastljósi kvöldsins? Já, við ætlum að vera svolítið í pólitíkinni. Hann reyndar kemur dálítið inn á hana með annars ástandi fyrir botni Miðjarðarhafs. Þetta merkilegt viðtal sem hann hefur frá mörg að segja. Já. En svo ætlum við að fá til okkar Lilju Alfreðsdóttur og Kristrúnu Frostadóttur. Það eru þetta hart tekist á í þinginu fjárlög og fleira. Fjármálaráðherra segir að þetta sé allt að koma. Samfylkingin segir að það sé langt í land. Við ætlum kannski bara að reyna að fá botni í þetta. Hvort er það? Er þetta allt að koma eða er langt í land? Fáum við þetta eftir. Það er stóra spurningin. Þið svaraði henni í Kastljósi. Við höfum fylgist með því, Baldvin, en við ætlum að snúkur að veðrinu. Það verður norðvestan 8-15 metrar á sekundu austanlands í kvöld, annars mun hægari, það verður þurrt og bjart veður víða vægt frost inn til landsins í nótt.
Fyrir norðaustan land er lægð sem fjarlægist okkur á morgun. Þá er útlit fyrir léttskýjað veður og fremur hægan vind. Hiti verður á bilinu 5 til 12 stig. Nú annað kvöld þá nálgast næsta lægð úr suðri, það hvessir sunnanlands og fer að rigna þar. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Í íþróttafréttum heyrum við Perlu Sól Sigurbrandsdóttur, kylfingi úr golfklúbbi Reykjavíkur, sem var í úrvalsliði Evrópu í Junior Sólheimbikarnum í golfi. Búið að vera ógislega gaman þessa vikuna og bara mikill heiður að spila fyrir Evrópu. FH og Víkingur mættust í efri hluta bestu deildar kvenna í fótbolta í dag og EM í götuhjólreiðum hélt áfram í Belgíu. Og þá ætlum við á fréttastofunni að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. ADHD er verulega ofgreint hér á landi samkvæmt nýrri rannsókn. Íslendingar nota rúmlega 13 sinnum meira af ADHD-lyfjum en norðmenn og þriðjungur 18 ára drengja hefur notað slík lyf. Fjölskylda fjölfatlaðs manns á sambýli furðar sig á fálæti borgarinnar eftir að maðurinn slasaðist í umsjón starfsmanns. Fjölskyldan hefur sjálf þurft að annast manninn. Borgin hafnar greiðslu miskabóta. Byrja þar strax að rækta upp skóa sem brunnu í Grikklandi, annars verða aðeins berir klettar eftir. Nýliðið sumar var það heitasta sem mælst hefur í Evrópu. Ríkissaksóknari segir að dómsmálaráðherra hafi tekið órökrétta ákvörðun í máli Helga Magnúsar Gunnarssonar vararíkissaksóknara. Hún tekur þar undir sjónarmið fyrrverandi forseta Mannréttindadómstóls Evrópu. Rithöfundurinn Salman Rushdie segir hafa verið þess virði að hætta lífi sínu fyrir tjáningarfrelsið. Rushdie er á Íslandi til að taka við bókmenntaverðlaunum Halldórs Laxness. Hann segir stríðið á Gaza brýnasta úrlausnarefni samtímans. Þessum fréttatíma er að ljúka og nú komið að íþróttum, veðri og svo er það Kastljós. Næstu fréttatímar eru í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Og nýjustu fréttir þá má alltaf finna inn á rúf.is og svo megið alltaf senda okkur ábendingar inn á fréttir hjá rúf.is. En við á fréttastofinni, við ætlum að segja þetta gott að sinni, verið sæl. Á RÚF í kvöld. Endurtekið. Nýir þættir sem fjalla hringrásarhagkerfið, þar sem hlutir og hráefni fari í hring og einsmanns rusl verður annarsmanns fjársjóður. Minni matarútlát. Mataraktivistin Sunníva Guðmundsdóttir Mortensen gefur áhörundum góð ráð hvernig hægt að nýta allskins hráefni úr umhverfinu í matargerð. Kæfandi ást. Þriðja þáttaröð írsku spennuþáttana Val Alhern og fjölskyldu. Bardo. Leikinn fransk þáttaröð ofurfyrirsætuna leik og söngkonuna Brigitte Bardot. Fylgst er með Bardot fóta sig í breyttum veruleika við uppa fræða sinnar árið 1949 og til ársins 1960. Á torginu talar fólkið í landinu málin sem hæst er í þjóð.